Belayang leq Tembiring, beli petuq leq Kerembong. Pun sembahyang ndeqne mele, tetu-tetu entan sombong. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dongka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Sai-sai lupaq, ndeq inget ojok aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Fa inna lahu ma'isyatan dongka, dengan saq nu jaq akan aku berikan kehidupan yang serba sulit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali, mangkin jari seger-seger dengan. Nggih. Mako jari, kepeng duit. Kepeng telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa qala Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, "Alaikum bimujahidil ulama wa alaikum bimujahidis salihin." Wa qala Imamun Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Hayatul qalbi bil ilmi wa mautul qalbi bil juhli." Amma ba'du. Inggih, sapertame-tame dewek tiang hormati dane Bapak Kadus, dane Bapak Kiai, Bapak Penghulu, kemudian Bapak Ibu, para pencinta Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samet tiang kangen. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberkahi selapuq-lapuq. Amin. Dan mudah-mudahan atas izin Allah, kita akan mendapatkan keringanan, kemudahan syafaat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame-tame dawek sareng-sareng dewek tiang pelungguh sami ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Tande saq syukur laloq tican berbagai macam nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat rezeki, nikmat bekeluarge, saq paling beleq nikmat, nikmat ibadah. Lebih-lebih ibadah niki di masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih malik sewaktu dewek tiang pelungguh sami ibadah di harepan Ka'bah Baitullah, kemudian di Madinah di Masjid Nabawi. Jadi sekitar 2 minggu mangkin titiang tulak, subhanallah, seperti orang melaksanakan ibadah haji saat mangkin niki di Masjidil Haram maupun di Masjid Nabawi Madinah. Sebab mangkin niki adalah bulan Rabiul Awal, kelahiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue kali ndaweg sareng-sareng adeq saq berselawat tipaq Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daweg sareng-sareng. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ahli wal ashabi man qad wahhada, wal ahli wal ashabi man qad wahhada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ahli wal ashabi man qad wahhada, wal ahli wal ashabi man qad wahhada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ahli wal ashabi man qad wahhada, wal ahli wal ashabi man qad wahhada. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda di sebuah hadis, "Man shalla sallallahu alaihi wasallam falahu asyar hasanah." Sai-sai berselawat sekali, sekali berselawat tipaq Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, poyan tican pahale 10 pahale. Subhanallah. Dan niki bagian dari dalil sujud syukur ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan kepada Jibril, "Wahai Jibril, sampaikan kepada Muhammad Rasulullah bahwasanya siapapun umatnya yang berselawat sekali, maka dia akan mendapatkan 10 pahala." Lalu kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung bersujud, meletakkan kending beliau di atas lantai. Subhanallah, para jamaah. Nggih. Angkaq lueq silaq entan tetican pahale, jamaah. Nggih. Muq dengan saq beselawat niki ndeq neq tebon. Nggih, yen selesai melantunkan salawat langsung tunai, cash, diberikan 10 pahala. Jamaah rahimakumullah. Oleh sebab nike, tiang pelungguh sami selaku jari dengan Islam, nggih, kita syiarkan, nggih, apa yang datang dari Allah, apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, "Ad-dinun huwan nasihah." Dengan Islam satu sama lain adalah saling memberi nasihat. Ya. Dengan Islam saq sekeq kance Islam berikut adalah saling menasehati. Kemudian waqala sahabah, sahabat bertanya, "Liman ya Rasulullah?" Ya. Sahabat bertanya, "Kepada siapakah kita saling memberikan nasihat, wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Lillahi. Syiarkan, ceritakan agama Allah. Ya. Sampaikan apa-apa yang terdapat di dalam Al-Quran yang kaitannya dengan ibadah, dengan muamalah, dengan apa-apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan kebahagiaan manusia dunia dan akhirat. Disuruh kita menceritakan. Kemudian, wali rasulihi, dan kita disuruh untuk mendakwahkan, menyampaikan apa-apa yang datang dari Rasul. Wali kitabihi, apa-apa yang terdapat di dalam Alkitab, Al-Quranul Karim, baik masalah hukum, masalah jual beli, masalah surga neraka, ye araq leq dalam Al-Quran. Ceritakan. Wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Kemudian sampaikan kepada segenap kaum muslimin muslimat, laki bini, pentingnya namanya memahami ilmu-ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh sebab itu, bapak-bapak, ibu-ibu, adik kakak tiang seperti yang hormati, nggih. Jadi pentingnya kita mengadakan acara maulidan. Nggih. Jadi lueq pendapat, nggih, membid'ahkan maulid aluran wasilah. Nggih. Muka ndeq tendeq piaq acara maulid, ndeq te araqan acara saq maraq pengiringan temangkin niki, pepiran te bau besopoq leq masjid. Piran te sempat ye bicarang agama. Jadi momentum maulid niki adalah mengkaji kembali sejarah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf bapak-bapak, uli bije jari bae baloq teniki, apa tekande net takenan, net ketuan mangkin. Nggih, sai nabi, pire kelueq nabi rasul. Kadang-kadang ndeq nini sebut, nen taoq niki. Napi malik ya tendeq araqan maulid. Nggih. Jadi maulid niki adalah mengkaji ulang sejarah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langan kodeq, bajang, kemudian lingsir sampai beliau masuk ke liang lahat. Nah, niki pentingnya kita mengadakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun bije jari lahir, cemoh tendeq? Cemoh te. Nggih, nunas te niki. Nggih. Jadi Nabi Ibrahim doang niki, nggih, 60 tahun bedoe. 60 tahun bedoe, nunas adeq saq tekican zuriyah, keturunan. 60 tahun bedoe, ye uleq entican araq saran Ismail. Nah, niki para jamaah. Nggih. Jadi keturunan niki sangat-sangat kita idam-idamkan, seneng kalau ketika kita punya keturunan, punya bija jari, nini. Nggih. Nah, begitu lahir, nah, kita sambut senang sekali. Yen pitu jelo, nggih, yen pitu jelo, ha, jari ini seperohan niki. Nggih, perohan. Laguq dalam kitab fikih, yen berumur 7 tahun, apa, 7 jelo, nggih, yen berumur 7 jelo, nah, niki tesunatan, aden saq tepiaqan aran, apun langsung tekekahan. Nggih. Nah, lamun laki lahir, nggih, mame niki. Nggih, muq due bembeq. Nah, kande neq bini sekeq bembeq. Nah, niki saq tekene akikah. Nggih. Jari, yen lahir 7 jelo bije atau niniq niki, para jamaah, maka disunahkan untuk diakikahkan, berikan nama. Nggih, kemudian ngurisan. Nggih, jadi nama niki penting untuk bija jari atau niniq-niniq saq baruq lahir, jamaah rahimakumullah. Nggih. Jadi, apa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah, napi juaq saq tekaryan mangkin niki, itu bagian dari sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siat bait jari contoh. Sesuai firman Allah sampun tiang bacaan baruq niki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tempat mengambil suri toladan, contoh. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Barang siapa yang mau berbuat baik kembali kepada Allah, ya, maka dia harus banyak-banyak menyebut asma Allah, banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah rahimakumullah, ndeq bine maraq dengan beberaye, silaq. Nggih, lamun tekereng sebut, nggih, lamun kangen, mu kereng tesebut. Nggih, lampaq te, mele tesebut. Hah? Waktu sele dalam kamar, mele tesebut. Ya, demat galeng, mele tesebut. Sengaq mut kangen, mut mele. Hah? Mu ye endah tetemanikan, adeq saq cinte kangen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kereng-kereng tesebut Allah, kereng-kereng sebut Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang pedas. Jamaah rahimakumullah. Jari, pelungguh-pelungguh sami niki tentu kehadiran niki karena kita mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai laksanaan sunnah dengan senun ye kangen ojok aku. Nggih. Sai-sai gawe sunnah ke dengan senu ye kangen tipaq aku. Mu sai jaq kangen tipaq aku, aku lemaq yaqn kance tame dalem surge. Nah, sesuai apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Alhamdulillah wa syukurlah. Dengan tidak langsung para jamaah. Jadi kebetulan tiang pelungguh sami niki nggih sedang mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah. Mana sunnah-sunnah beliau? Kadang-kadang ndeq pikiran, tapi bagian dari sunnah. Nggih, pelihara sampi. Nggih, pelihara sampi. Jadi langan kodeq beliau dalam sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penggembala kambing. Jarin araq bembeq, mbeq. Hah? Ajarin, lamun tarat bembeq, lamun tarat sampi, berarti mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq, laguq niki. Araq laguq. Araq laguq. Pak Kiai. Napi juaq saq kekakenan sampi senun? Nendeq tebait ketujur batur. Ya laguq. Laguq. Oh, nggih. Nendeq teawis pupaq batur. Hah? Ndeq naraq epin. Hah? Ndeq naraq epin. Ngoyang niki bau pupaq gajah batur. Yen naraq batur, kemai angen. Ini nyempate ulaq. Lamun niki jaq ndeq mengikuti sunnah, bahkan adalah dosa mudarat. Mbe saq hak te, mbe entan saq mule ye. Nggih. Nah, sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam berikut niki adalah bedagang silaq. Nggih. Niki bedagang. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langan mulai bajang. Nggih. Sampai bekeluarga, beliau adalah pedagang. Nah, sai saq bedagang berarti sedang mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq Malik dah laguq. Araq laguq. Duit batur leq peken. Eh, bani ke, hah? Belet merebot lantong masjid. Wah, ente lakoq selae you. Laguq ndaraq bae dengan lakoq. Kan ngakalan niki tidak termasuk sunnah. Ya. Jari, manaq ndeq telakoq, laguq becerite entan telakoq. Lagi ampun. Nggih. Nini. Tiang? Ampun nini. Nding kanggo. Iya. Jamaah rahimakumullah. Mbe amun iye. Nggih, jari lamun te bedagang, pire siq te dagang niki, yaq dagang aji 30. Hah? Pire-pire siq beli, nendeq ceritaan. Mun ndeq cerita modal. Hah. Aku kelebihan dah cerita. Nendeq. Oh. Tidak termasuk sunnah. Apa te beli kande aji selae you, pedagang aji 30, 40, doq daeqn. Istiq te mele, laguq nendeq te ceritaan. Semeni siq kanu mau telakoqn baruq sekian. Kadung saq side mau bai tuane semeni. Iye sendeq bau. Oh, ndeq bau. Nggih, jari ngarat bedagang itu bagian dari sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, subhanallah para jamaah. Nggih, jari lamun mengikuti sunnah Rasulullah, insya Allah, nggih, kita mendapatkan pahala, kita akan mendapatkan kebahagiaan, bahagia dunia, bahagia di akhirat. Coba silaq dalam sejarah niki. Nggih, jadi sewaktu kodeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, diasuh oleh Halimatus Sa'diyah. Nggih, Halimatus Sa'diyah. Nah, jadi beliau itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, yang tadinya Halimatus Sa'diyah kurang tenang, mohon maaf, nggih, air susunya kurang, menjadi banyak. Ya, jadi apa yang dimiliki semua berbeda setelah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diasuh oleh Halimatus Sa'diyah. Ya, karena ketulusan. Nah, niki para jamaah rahimakumullah. Nah, awinan nike silaq, nggih, mangkin te bedoe bije jari, niniq saq kodeq-kodeq niki uli dengan toaq, niniq niki bagian dari contoh yang akan digurui, ya, yang akan dilihat oleh generasi-generasi niki. Nggih. Jadi, "Allimu auladakum fa innahum mahlukun bizamanin ghair zamanikum." Ya, jadi pade ajah carikan ilmu, serah sekolah bije jari-bije jari nike. Sengaq eraq ye nirup leq sekeq zaman, ndeq neaq pade kance zaman semangkinan niki. Terus akan maju para jamaah. Nggih. Nah, lebih-lebih semangkinan niki silaq, nggih, mari kita simak apa yang disampaikan oleh Imam Nawawi rahimahullah. taala di dalam hadis yang dinukil oleh baginda Rasulullah, beliau jabarkan sallallahu alaihi wasallam, ya, "Alaikum bimujahidil ulama." Mu pade rapet-rapet ke kance dengan saq berilmu, dengan alim ulama, pade rapet-rapet. Nggih. Kemudian, "Wa alaikum bimujahidis solihin." Rapet-rapet tipaq dengan soleh. Uli silaq. Nggih. Jari ye isiq dengan laeq para jamaah. Lamun tepatuh kance dengan tukang pande besi, seleq peken atau leq gedeng, nggih, apet lumbar nike. Nggih, ape leq julun taun saq mande niki to temelinggih. Nggih, uli ndeq njet tepung, kacu atau kelambin te niki pendek te niki. Wah. Init saq batuk tasing. Nah, laguq lamun patuh kance dengan saq jual minyak pender, minyak wangi. Uli ndeq naraq, ndeq naraq te tembeli. Ape tecolet, sampai teparan balek siq ibu pun. Ah, balek duah ni. Onde, kebetulan leq peken mu dateng kojok dengan saq jual minyak wangi. Ape tecolet, sengeh te ndeq. Sengeh. Beli ndaraq kepeng, laguq sengeh. Nah, nike para jamaah. Awinan nike, silaq, silaq nggih. Jari bagaimanapun sibuk, berembe je repot niki, adeq saq dedeq kebae bije jari niki. Nggih, adeq saq jari bije jari niniq saq yaq berbakti, saq taat, saq berakhlakul karimah. Lebih-lebih zaman saq eraq berembe jage kemajuan. Nggih, jadi akan kita bentengi bije jari-bije jari dengan ilmu. Kenalkan nabinya. Ya, siapa nabinya? Nabi Muhammad. Siapa nama ibu Nabi Muhammad? Siapa nama ayah Nabi Muhammad? Nabi Muhammad dilahirkan di mana? Beliau wafat di mana? Kalau beliau berhijrah dari kota Mekah ke Madinah sama siapa? Beliau wafat di mana? Nah, niki adin saq bije jari-bije jari niki wikan nabinya. Ya, tahu Nabi dan Rasul para jamaah. Nggih, mangkin niki subhanallah, canggih. Nggih. Jari, napi aran HP niki? Nggih, ya beleq manfaat HP niki. Nggih, beleq manfaat santer sin mendukung, laguq leq niki endah araq mudarat. Nggih, araq mudarat para jamaah. Temaap niki. Nggih, memangkin kande tia, kayun pelungguh sami araq keluarge leq Mekah. Kali temen tia, "Halo," muke senggitan. Nggih. Nah, laguq di balik niki mohon maaf, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih. Hah? Pergaulan-pergaulan bebas araq leq HP, ada di kantong-kantong anak-anak kita, generasi kita. Napi ndeq naraq silaq takenan leq niki. Nggih, napi ntan teketik sugulen leq niki. Nggih. Dengan saq bejagonan, dengan saq saling punten, dengan saq saling tejut, anu araq doang leq niki. Nggih. Satu sisi HP niki beleq manfaat, leq lueq sisi lueq mudarat niki. Temaap, temaap niki tiang nggih. Niki tiang bedoe niki araq bayi te niki araq empat. Kande ndeq kuliah, ndeq kebeliang HP. Nangis, nangis ke bayi. Sebab amun leq julun dejaq pelajaran, amun boyaq. Ya, atau video game. Nggih, mubareh tu dalem bale jaq meparan maraq dengan jogang, itu saling rayu. Video call. Temaap julu niki. Nggih, mun ndeq napi sekedar video call doang mangkin. Saq ndeq kanggo kesenggitan, kesenggitan terus. Temaap niki. Nah, itu. Jadi, satu sisi HP niki sangat-sangat bermanfaat. Nggih. Satu sisi santer-santer siq mendatangkan mudarat. Memangkin puten ndeq belian sempataq tuh. Oh ni, mubatur kedoang, anang araq ape nie? Mako ndeqn bedoe, bembeq sampi ndeqn araq, beliang HP. Itu balik solah. Sampi bembeq teluiq, mako teluiq. Maka ada dibeliang seperti itu mangkin keadaan. Nggih. Nah, oleh sebab itu para jamaah, mari nggih di dalam kehidupan dewek tiang pelungguh sami niki berbicara tentang bije jari niki kita ayomi. Ya, kita berikan pemahaman sekediq-sekediq silaq, nggih. Terutama bagaimana dia mencintai Rasulnya, bagaimana dia mendekat kepada masjid untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, nendeq ensaq, nggih, maraq sifat dengan dagang batu. Nggih, lamun jari contoh jaq solah-solah saq tegeng, et pelewas keramik aruan, nggih, keramik niki pecah. Ndeq batin. Si solah batin niki, laguq bareh betuah dateng leq lokasi jaq borong kebeli. Nah, seperti itu. Artinya para jamaah, dewek tetiang pelungguh sami niki yang akan digurui, yang menjadi contoh untuk generasi niki, kita lebih baik. Nggih, uli silaq mangkin. Tati ngebang merebot. Hah? Solah masjid niki, subhanallah. Kedemen ke gitaq tiang. Ngebang merebot tati. Mun ie jaq mokor comon tu ngupi. Samin ngebang kamat ndeq bae dateng ojok masjid. Laguq lamun tati, ha? Lampaq ojok masjid. Ngebang metak merebot tu. Nah, itu hal-hal yang kurang baik. Nggih, coba mangkin, nggih. Kita awali. Nggih, kita dateng. Nggih. Walaupun maraq nike mangkin entah berikan contoh, belum tentu bije jari niniq bae baloq niki yaq jelap-jelap mele. Nggih. Ndeqne jelap-jelap mele kadang-kadang. Nggih, walaupun begitu, mari kita berikan contoh yang terbaik untuk generasi kita. Nggih, karena satu saat akan kita tinggalkan. Nggih. Nah, ketika kita tinggalkan itu dalam keadaan seperti apa? Berimankah mereka? Solatkah mereka? Berilmukah mereka? Dia berakhlakkah mereka? Nah, ini yang harus menjadi pertanyaan bagi kita, bapak-bapak para jamaah. Adeq sendeq nyesel leq kemudian hari. Nggih, oleh sebab itu, nggih, lebih bagus dakaq jaq kodeq niki, ampun araq dengan ngebang pejauq, niki biasaang ojok masjid. Jadi kebiasaan langan kodeq niki insya Allah, nggih, akan terbawa sampai besarnya, nggih. Ya, jadi araq sekeq syair, nggih. At-ta'limu fis sighari kan naqsyi 'alal hajari, wat ta'limu fil kibari kan naqsyi 'alal ma'i. Berajah ileq waktun kodeq teibaratan, nggih, tiang pelungguh sami bije jari niki saq melinggih ileq atas batu. Nah, laguq lamun wah beleqan sekediq petajah, nggih. Jari teibaratan maraq entan tiang pelungguh sami saq melinggih ileq atas aiq. Ndeq temungkin ya melinggih ileq atas aiq. Nggih. Nah, awinan nike sejak dini para jamaah, nggih. Nah, segerahne berat kandin ite bedoe nini, bedoe bije, nggih. Ye naran subuh pete umbang, ngebang merebot pete dateng, nggih, pete bacang selawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kita ngidung baca selawat, di samping nike bayi niki sudah, nggih, kita berikan pendidikan, nggih. Ucapan kita sudah mendapatkan pahala, nggih. Temaaf para jamaah, nggih. Silaq mbe-mbe taoq mangkin niki, leq taoq tiang niki lamun bajang jaq ndeq sembahyang. Ndeq sembahyang leq taoq tiang niki. Laguq insyaallah leq niki jaq tariken. Nggih, leq taoq jaq ndeq sembahyang. Lamun wah aran tamat SD, leq SD kadang taat. Napi entat seq suruq tike pun lampaq, tati ngaji pun ngaji. Nggih, tati lampaq ojok masjid, muq masjid. Ape noh tamat SD, apalagi noh ketaon aran, brem, ndeq sembahyang. Nggih. Nah, niki generasi tantangan kita sekarang niki para jamaah. Nggih, muq berembe tentang lamun ndeq sembahyang jaq. Ya, lamun ndeq sembahyang jaq maka akan jauh dari rahmat Allah, jauh dari kebenaran. Nggih. Nah, niki para jamaah. Nggih, bahkan dengan-dengan saq ndeq sembahyang niki akan mendapatkan goncangan-goncangan batin. Nggih, kepala niki akan selalu pening susah kalau kita tinggalkan salat. Nah, Niki para jamaah, ye entah celakaan lain, nggih. Jadi napi entah celakaan lain si dengan toaq te, para alim ulama sajulu-julu niki kiai. Nggih. Belayang leq Tembiring, beli petuq leq Kerembong. Pun sembahyang ndeqne mele, tetu-tetu entan sombong. Uli silaq, maka tekene tetu entan sombong. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, memfirmankan kepada semua malaikat, semua makhluk, ya, "Wa idh qala lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Niki dalil. Wahai malaikat, semua makhluk ciptaanku, usjudu li Adama, sujudlah kepada Adam. Maka semua makhluk bersujud kepada Nabi Adam. Illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara wa ka, enggan, sombong. Nggih, enggan, ndeq mele. Segerah kelalu sujud ojok Nabi Adam, tepiaq langan tanaq. Aku ni tepiaq langan cahaye, langan api. Ye unin iblis, sombong dia. Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengecap setan itu adalah orang yang ingkar. Sehingga nanti para jamaah, jadi Dajjal atau orang-orang yang termasuk orang kafir itu akan ditulis niki leq kenakar, kufrun, kafirun. Nggih, ente tulis leq niki. Sedangkan tiang pelungguh sami adalah akan keluar nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uli sebireng-bireng batur Islam, apun sembahyang jaq, ini sugun suare nen. Ya, cahaye niki. Nggih, temaap julu, temaap julu, nggih. Leq Mekah, leq Madinah, araq sopoq bangse, nggih, ape dasar, temaap, ndeq menghine niki. Maraq simbong sigon, si bireng. Pun cemus gigi doang putiq. Laguq sengaq sembahyang, kesenggitan cahaye niki. Nggih, kesenggitan cahaye. Nah, oleh sebab itu para jamaah, nggih, berembe usahe, berembe entan kita selamatkan generasi kita. Ya, kita kembali kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak berzikir kepada Allah, banyak-banyak membaca salawat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di sopoq ayat Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Sai-sai lupaq, ndeq inget ojok aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Dengan saq nu jaq akan aku berikan kehidupan yang serba sulit. Ya, diberikan kesulitan-kesulitan. Ya, napi saq tekerean nu sulit doang. En berutang leq batur, nini ne tebeng. Napi je usahe ndeqn mele jalan. Piaq toko ndeqn telaiq siq batur. Susah doang. Ya, itu. Jadi akan diberikan kesulitan-kesulitan. Ya, kemudian lanjutan dari ayat niki, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Jadi dengan saq ndeqn aran tan inget ojok Allah Taala, nggih, begitu terjadi hari kiamat, maka akan dibangkitkan dari kuburannya dalam keadaan buta. Di silaq, ndeq bedoe penenteng. Ya, ndeq bedoe penenteng mangkin silaq. Berembe tentan ie lampaq. Nggih, amun araq yaq bunyi-bunyian, nggih, suare doang dateng. Nggih, penyerminan ndeqn araq, nyakit tirap, nggih. Puye tun base toto. Kanding kiaq tebeng penggitaq harus silaq. Kanding laki napin, tiang wah niki pertame niaq ngebang. Leq saq pertame niaq tao. Hah? Laguq bute. Nggih, laguq silaq lamun sehat. Lare sengebang. Ha, leq maru taneh. Ha, kita tunda-tunda para jamaah. Nggih. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebetulnya, nggih, memberikan sesuatu itu sesuai dengan keinginan kita. Nggih, napi pekayunan, napi tatan nunas, Allah Subhanahu wa taala ye muraq. Ya ican doang run panjak, napi jaran saq melet, napi saq mut lakoq, Deside Allah Subhanahu wa taala, ya ican dengan catatan rapet-rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa taala. Kereng-kereng sebut Allah Taala, "Udzkuruni adzkurukum." Pade inget ojok aku, mu aku yaq inget ojok kamu pade. Nggih, uli silaq repot, repot. Nggih. Sampunan dengan kesibukan-kesibukan niki, ya buat pade lale para jamaah. Nggih, jadi harte bende niki ini njari ujian tipaq tiang pelungguh sami. Nggih, nikmat laguq ini kadang jari ujian. Nggih, pute jingke laloq saq sederhane run ekonomi ente rapet leq masjid. Nggih, wasat tican terumbuq, terumbuq, mutelang leq masjid. Berarti harta benda saq model niki adalah menjadi ujian para jamaah. Nggih, jadi lamun tiang perhatian para sahabat, nggih, para sahabat-sahabat niki kaya beliau, tapi dekat kepada masjid. Ya, beliau itu orang kaya, tapi dekat kepada masjid. Tidak kekayaan itu kemudian sibuk dan meninggalkan masjid. Nah, ada kisah para jamaah yang sering kita kenang, kadang-kadang disampaikan kepada alim ulama, siapa seorang Sa'labah, Qarun, ya. Nah, diceritakan oleh para sahabat, Sa'labah itu adalah seorang yang taat kepada Allah. Ya, orang yang taat, sangat taat. Ndeqman doang dengan ngebang, wah taq melinggih leq julu. Nggih, leq baris saq pertame. Nah, niki Sa'labah. Tapi begitu mendapatkan nikmat dari Allah, minta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, doakan saya supaya saya lebih tekun beribadah." Ya, berkali-kali Rasulullah tidak mengkabulkan apa yang menjadi permintaan dari Sa'labah. Tapi karena Sa'labah berkali-kali minta kepada Rasul, akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan kepada Sa'labah, "Ya Allah, berikanlah rezeki lebih kepada Sa'labah." Nah, akhirnya ada yang percaya kepada Sa'labah, memberikan seekor kambing dalam sejarahnya. Nggih, mu akhir mbe-mbe niki pun setiap jelo niki pun sehat, nggih, apun, napi aran niki petian, mu ngerepet nanaken dengan dam batu. Nggih, pun jari sugih. Ya, nah, suan sugih, Sa'labah niki tempong tekak, enten saq dateng masjid. Akhir karena sugih, bembeq no sepengarat, nggih, mu sekian ribu, mungkin araq tauq leq tu, nggih, mu lupaq jauq lain ngarat mun tinggalan masjid. Nah, sehingga dalam riwayat, saking siq napi aran nikmat laloq leq kekayaan Sa'labah, suatu saat diuji oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, beliau menyampaikan kepada sahabat, "Wahai sahabat, mari kita berziarah ke Sa'labah." Ya, jadi para sahabat menyampaikan, "Wahai Sa'labah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan berziarah ke rumahnya." Oh, siap. Nah, niki dalam sejarah niki. Nggih. Nah, setelah itu apa? Dia menyambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, apun tunah harta benda. Padahal yang akan menjadi tamunya adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu napi? Mu ingonan niki apun gorokan Rasulullah. Silaq. Ingonan, pelihara saq najis niki. Nggih, mu Rasulullah yang maraq niki dan perlakuan. Mu akhir apa yang terjadi? Begitu disogokkan makanan nike, maka berdirilah, nggih, apa yang disembelih oleh Sa'labah. Tidak lebih adalah seekor anjing. Nah, seperti itu. Sudah jauh dari masjid, kemudian memperlakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih celeq lagi para jamaah. Nggih, padahal tadinya dekat sama Rasulullah, minta supaya didoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, seketika berziarah, maka disembelihkan seekor anjing. Nggih, mu ngenjeng ngolok lantur Sa'labah. Nah, seperti itulah jamaah, bagian dari kisah yang harus kita jauhi. Jangan sampai bagaimanapun kekayaan, harta benda yang merupakan titipan Allah, tetap kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza qudiyatis salatu fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsira." Napi bila pada selesai melaksanakan sembahyang, ya, maka bertebarlah di muka bumi, nggih, mencari anugerah Allah. Seorang guru hadir mengajar di madrasah, seorang petani mendatangi sawahnya, seorang pedagang datang ke tokonya. Nggih. Nah, dengan kata lain, lamun tuah selesaiang ruen kewajiban, kemudian baru kita minta hak kita selaku hamba Allah. Ya, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita untuk beribadah. Nah, setelah kita selesai melaksanakan ibadah, apa yang menjadi hak kita, di situlah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ud'uni astajib lakum." Pada ngendeng kojok aku, pasti, ya, pasti akan aku berikan apa yang kamu mohonkan, apa yang kamu mintakan. Nah, jamaah rahimakumullah, oleh sebab itu di dalam keseharian kita silaq repot laguq nendeq bai tinggalan kewajiban. Kanggo terepot, bije jari niki yat urus, bije jari niki ketuan, tati wah sembahyang, tati wah tak sekolah. Nah, perlu niki kita selaku orang tua bertanya kepada, nggih, bije jari niki para jamaah, nggih, adin saq kena kenjarian, nggih. Nah, kadang-kadang kena kesibukan, daran tatuah ketuan, yang sembahyang jage itam, ha, sekolah jage doaq daen. Mun napi unin, kamu jaq pacu sekolah, kamu dait, kamu jaq ndeq pacu, kamu dait, ndeq tao mangkin niki jaq siq keadaan ruen pergaulan niki para jamaah. Nggih. Mohon maaf para jamaah. Nggih. Jadi silaq secara akal sehat para jamaah. Nggih. Jadi lamun dengan talet pupaq ndeq neaq dateng pari. Nggih, laguq lamun te talet pari pasti pupaq niki ya lueq. Jelas ndeq? Lamun te talet pupaq ndeq neaq dateng pari. Laguq lamun te lowong ya jari pari dait pupaq lueq, artin penuh dengan tantangan, penuh dengan perjuangan kita selaku menjadi orang tua. Melalui Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki para jamaah, kita kembali mensyiarkan, nggih, mencontohi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kembali membaca, kembali mendengar, nggih. Mangkin niki kita mungkin sibuk, niki silaq Tuan Guru Zul Lengarak niki tetep ceramah bilang jelo leq niki. Nggih, Tuan Guru niki saq araq leq Peraya. Nggih. Saq laeq viral kena paoq berong niki. Nggih. Tuan Guru Supardan, bagus-bagus ceramah niki. Nggih, di solah-solah niki. Dek niki. Nggih, niki saq lain doang-doang, lo tebuka leq niki, HP niki. Nggih. Nah, jamaah rahimakumullah, jari tiang pelungguh sami saq araqan maulid niki pasti-pasti eraq etican syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedung suah saran laksanaan saran maulid niki berat tirap ya ndeq gaweq ya. Nggih, berat tirap saq ndeq gaweq. Laguq alhamdulillah niki termasuk rame te niki nggih, termasuk lueq mutering niki. Mudah-mudahan nggih, dewek tetiang pelungguh sami iring Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq leq surge. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah nggih. Jadi tiang Haji Fathul Aziz Makbullah nggih, secara kebetulan nggih ampure nggih. Nah, jadi tiang di provinsi di bagian seksi informasi advokasi haji nggih. Nah, jadi ande naraq keluarga nggih, bapak, ibu, sanak nggih, saq yaq duean porsi, mangkin nggih, saq berangkat tuiq niki Januari, Februari, Maret, Maret niki nggih. Nah, laguq lamun araq porsi mangkin April, Mei, Juni, Juli sampai Agustus beleq kemungkinan berangkat taun niki. Nggih, nah niki syiar tiang sampaikan karena tiang adalah bagian dari informasi dan advokasi FKKBIHU Nusa Tenggara Barat. Nggih. Nah, laguq nggih saq berangkat uiq nike setor endah taun 2012. Saq berangkat mangkin, ie saq setor taun 2012, ie berangkat taun 2025. Nggih, saq ie berangkat taun 2026, setor taun 2012. Jari taun 2024, taun 2025, taun 2026, ie saq setor laeq hajin taun 2012. Nggih, 12. Nah, niki jarin sampun nunggu nggih 3 sampai 14 taun. Nah, laguq lamun lemaq aru ente nyetor, piran ente berangkat? Lamun lemaq aru ente nyetor, Pak Kiai, nggih, ente berangkat karing 40 taun. Hah? Ane ndeqman mate juluq. Nggih. Itu antrian haji saat niki, para jemaah. Nggih. Nah, sekali malik, dewek ini adalah di bagian Forum Komunikasi Nusa Tenggara Barat, Haji dan Umroh, nggih, menyampaikan, jari saq setor taun 2012 niki, ie saq berangkat taun 2024, ie saq berangkat taun 2025, ie saq berangkat taun 2026. Saq setor taun 2012. Nggih, saq setor umroh jaq, mangkin nyetor, bau ne berangkat karing 2 minggu. Nah, kebetulan. Kebetulan. Ah, kebetulan. Tiang sekitar 2 minggu yang lalu, nggih, mendampingi 50 jamaah umroh, nggih, 2 minggu yang lalu. Nah, mangkin niki insyaallah di tanggal 2 atau tanggal 3 November, nggih. Nah, kurang lebih sesampun mendaftar niki 30 mangkin, nggih. Laguq lamun araq pekayunan, ya kiring silaq, nggih. Mbe-mbe niki bagian tiang jage bagian nike, sai jaq selain, silaq, nggih. Ie solah doang selapuqan. Nggih, ie solah doang selapuq. Sendeq solah jaq, sendeq perangkatan Batu. Uli silaq. Yo, nggih. Di Jakarta wi araq 18 niki. Musti waq jelo di Jakarta. Kene solah jarin. Tulak ojok Lombok. Oh, tebilin mangkin niki si bos. Nggih, ndeq solah niki jari kan? Nggih. Jadi jamaah rahimakumullah, sekali malik, saya berangkat taun 2025 niki setor haji taun 2012, nggih, mulai April, Mei, Juni, Juli. Ini nojok Agustus. Nah, lamun ie porsi jeto 2012 jaq, siap-siap. Nggih, kerisaq data, peripih data, po atau ngelumbar tipaq Kemenag Lombok Tengah. Ampure dewek nggih. Jadi di provinsi tiang di bagian informasi dan advokasi FK Forum Komunikasi Haji Nusa Tenggara Barat nggih. Kemudian niki leq Praya, pembina haji di kantor Bupati Lombok Tengah nggih, niki jabatan mangkin. Kemudian nggih di kecamatan ya pembina haji IPHI, Ikatan Perusahaan Haji Praya Timur, Lombok Tengah. Nggih, jadi insyaallah kalau masalah haji, insyaallah nggih sudah 24 tahun yang sudah membina jamaah haji. Nggih, jamaah haji, jamaah umrah. Nah, sekali malik nggih sampaikan salam kami dari Forum Komunikasi nggih Haji Nusa Tenggara Barat, saq setor bulan April, Mei, Juni, Juli, Agustus, siap-siap aden saq pesopoq data. Porsi, KTP, akte kelahiran, KK. Ha, niki araq empat. Nggih, porsi haji, KTP, KK, akte. Ha, niki disiapkan, setelah siap, nggih, jari antar ke Kemenag Lombok Tengah saq araq leq nike Praya. Nggih. Nah, jamaah rahimakumullah, subhanallah. Jari lamun bicaraan haji, lamun bicaraan umroh, ndeq tao putus-putus silaq. Nggih, ndeq tao putus-putus. Walhal sama-sama haji, sama-sama umroh niki bagian dari rahmat Allah, nikmat saq santer isin beli sareng haji dan umroh. Nah, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, Ndeq terase niki mangkin tak jam pire niki, jam 9. Jam 9 nggih. Wantah jam 9 oneq, jam 8 tu mulai. Wantah sejam lebih wah niki nggih. Nah, silaq para jamaah pelungguh sami lueq aktivitas nggih. Mangkin niki jalur ikhtiaran ruan rezeki Deside Allah Subhanahu wa Taala nggih. Lumbar tipaq bangket niki kesibukan, laguq silaq mudah-mudahan selapuq niki nikmat Allah sehat belanjean ojok jalan Allah Subhanahu wa Taala jari sangun ibadah. Nah, jamaah rahimakumullah, sekali malik nggih, karena jam sudah jam menunjukkan jam 9 lebih. Jadi mudah-mudahan dewek tetiang pelungguh sami tetep tiaraan maulid, tetep pada acaraan PHBI, pelaksanaan Hari Besar Islam, setekene maulid, kemudian Nuzulul Quran, kemudian Isra Mi'raj, nggih, niki bagian taoq te berkumpul segenap kaum muslimin, muslimat seluruh nggih, terutama leq Indonesia niki nggih, lengan pelosok, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi dilaksanakan nggih Hari Besar Islam. Silaq mudah-mudahan napi jaq base batur saq ndeq kayun silaq aluran wah nggih. Namun kita ini adalah ie tande kangen, ie care entan te pade bareng besopoq, ie bedait kance batur. Dait endah paling ndeq araq ie neket nggih sekediq laun nggih napi saq tesampean siq dane-dane Al Mukarram Tuan Guru nggih jari sangut dunia akhirat sesuai lelakaan papuq baloq telaiq niki nggih. Napi lakaan lain? Peruru impan sampi kebango rajang eat, tebeguru gati-gati jari sangut leq akhirat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah khataya. Peruru impan sampi kebango rajang eat, beguru gati-gati jari sangut leq akhirat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Peruru impan sampi talat paoq leq bangket tengaq, tebeguru gati-gati adeq taoq salaq kenaq. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Jamaah rahimakumullah. Terakhir, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telahiran leq jelo Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Muq taun telahiran leq timuq lauq Masjidil Haram. Lamun de lumbar tipaq Mekah, lemaq pasti nggih, ie nggih sermin kelahiran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah beliau berkeluarga, maka beliau berhijrah lengan kota suci Mekah ke Madinah. Dalam perjalanan 8 jelo, 8 malam, beliau menempati akhir adalah di Masjid Nabawi. Nggih, jadi beliau tepetek, beliau dimakamkan dan wafat di dalam Masjid Nabawi. Nggih, jadi beliau wafat leq dalem Masjid Nabawi, muq tepetek niki leq dalem Masjid Nabawi, nggih, makam beliau leq sebelah kiri, nggih, kemudian mimbar beliau sebelah kanan, muq antare saq taun tepetek gedeng beliau dengan mimbar beliau niki saq teparan aran tanaq Raudhah, julun Masjid, nggih, Nabawi. Jadi antare gedeng saq kance mimbar beliau bagian dari yang disebut dengan tanaq Raudhah. Raudah. Nggih, disebutkan oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil jannah." Ya, "Ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah." Antara baling ke, apa kance mimbar ke, itu bagian dari taman, dari taman-taman syurga. Napi pun doa yang dipanjatkan, Allah kabulkan. Napi penunasan leq nike dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia seteparan aran tanaq Raudah. Sebidang tanaq yang Allah turunkan dari surga ditempatkan di antara gedeng tempat dimakamkannya beliau dengan mimbar. Antara nike, itu yang disebut dengan tanaq Raudah. Subhanallah. Nggih, jamaah haji saq kurang sehat, napi lagi saq sehat, mangkin niki teratur. Nggih, polih solat, polih bedoa leq tanaq Raudah. Mudah-mudahan selapuq-lapuq nggih, adeq saq nggih tican bait serminan nggih Masjid Nabawi, adeq saq polih berziarah tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq araq leq nike Madinah. Insyaallah, bapak-bapak para jemaah, kami akan mendampingi jamaah Lombok Tengah, bahkan NTB, di tanggal 3 bulan November, nggih, bulan November. Nah, wantah sampun niki sebut tiang bau sampean, nggih, inaq amaq, bapak-bapak, ariq kakaq selapuqan, para remaja, para remaji, tokoh pemuda, tokoh masyarakat. Mudah-mudahan adeq saq tican gamaq, nggih, terus melestarikan sunah-sunah beliau. Mudah-mudahan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari contoh kita mengambil suri tauladan. Adeq saq bahagia langan dunia, bahagia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Napi semut tiang sampean niki sekenaq dari Deside Allah Subhanahu wa Taala, saq pelih, saq salaq ucap ke tiang niki langan dewek tiang sendiri. Lamun araq saq kurang solah dalam penyampaian tiang niki atau menyinggung perasaan-perasaan bapak ibu, nggih, masyarakat due, inaq amaq, ariq kakaq selapuqan, bapak-bapak, tiang mohon untuk dimaafkan. Semoga Allah Subhanahu wa Taala terus akan memberikan petunjuk, memberikan hidayah kepada semua kita, sehingga kita hari ini kita bisa melaksanakan maulid. Mudah-mudahan leq tahun mendatang kita diberikan kesempatan juga bisa melaksanakan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wantah sampun niki, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.